niyo ndakurapye marumva nyumviriza nawe iyo mpamvu yatuma ajya kurongora umukobwa wanje ngo nuko nama kuri eglise ibyo biravugitse ibyo byashara nabyo ntigomba subira mami sose tuweshejeho kuyubona ujya kurondera ugiranye na ngenerwa njyamye mu gitanda bya kunezereza muba hengereye ngiye ukavuga ati wirirwa muhonda murose utangira gacha natangira kunezerwa siko twakiri umviriza ndakubwire kandi na wewe ugende unabimenyereho aha kuri inosi hari abagabo bababaye. Sali bakunzi ba Inyishu Media murakomeye meze fresh muri good meze okay je meze neza cyane je nta Jesus Carmelo nkuko mumbona ngaha anya rero ndi kumwe n'uwo muryango uyu n'umugabo n'umugore ariko ibintu vy'iwabo twasanze ari ibintu vy'amanyanga aho umugabo yaciye aza gutora umwana w'uwo mugore abamushira mu nzu aja kumupangira ahantu uno munsi rero mbeshi mwarabidusavye mu butubarira ati merci muradusaba ati duhure nande tubahuza aba bantu ari babiri kugira ngo tubashe kumva ivyo bapfa neza na neza rero uno munsi ndabazanye ngaha mze vipi poa sana uko fresh na mimi niko fresh ndabona we wumiwe wabonye umugore wawe yakenyeye neza wifashe kwita ahubwo jina niko ndibaza none tunakuja kufanya nini hapa lakini cha kunishangaza na umugore wa ndakuzari umugore umviriza boss jewe nabwo nifuza yuko nosubira kandi guhura n'uyu mudamu uvuze ngo ntabwo yifuza gusubira guhura nawe uvuze ngo iki nivyo nyene ariko hari madame quelque part hari anye mu rugo ameze fresh kandi aratuje none gitambi byo kuvugira ngahanye mve ndakubarire ntiwibaze ko ni wakoze nisa bitakimbabaza ufata umwana umwawe wamuvyaye wenyene ukamubwira umugore wawe nta soni n'ubwanwa n'indesho n'ibikanzu bitama agaciro urabona muze nasikia none wanzanye ngaho kugira ngo uyu rega bimaze kuba bimeze uko jandaje nganda bahuze kugira ngo ibintu wanzanye ngaho kugira ngo abaranuka je uyu ntutume kamera yanje duga ntutume duga uraza kuva rindira mabuja manzugeza kwanza tuyage ndakubwije ukuri kandi ntaye muko kangana uza gahinda wona muri isantari bwikuremo none uraza gahinda je nari mfise urakazi wewe warasanzwe ufise agahinda none wewe wagize agahinda gute ni giki yagukoreye umuntu ku buryo uza gutwara umwana wiwe yakoze iki byagenze gute wowe uraza gahinda je nari mfise jewe igihe cyose dushobora kuba igihe cyose twamaranye byabaye imfagusa gusa byabaye imfagusa nayo byabaye imfagusa gute ntiyaguwe hariya ku gitanda ntivyagenda neza aho kagenda gaho ukihagarara ko nguri kindi none washaka ndabigenze gute urumva nta kazi kanje n'isindwa nakora mabuja we ntabyo wamukorera umugabo nimwari mubanye neza kino nako tubanye neza satani amuteye kamwinjira mu bwonko n'isasi ndayumva haje nawe koraga wewe ndabona ufise ishavu ryinshi cyane ariko je shaka tuyage nk'abantu ntandi je sishaka kumugwanira ngaha muri kamera ziwacu ariko je shaka kumenya madame ubu mugabo muza kubana ubwa mbere yarameze gute nibiki byamufashe kugira ngo aze kuronka ujya mwana wiwawe murongo je nabonaga ari umugabo atekereje nabonaga ari umugabo yakunda idini ngo ni umwisilamu sinzi ngo nashatanye n'umwisilamu ndi umukristo niyo bintu byaje kuncanga n'ubundi umunyuma za kunyereka ibara rya nyaryo agira arongora umwana n'ivyari nari nka se yamubyaye twara umwana we nta soni wumva ni isaha ntaya wumva muzi we ngo arongoye umwana ngo kubera urumuki umviriza nareke kurondera imvo aho zitari urukuranyumva uyu wenyine arabizi tubarire umviriza uyu arabizi wenyine uyu nta mwanya yarafise wo kuboneka muhira yirirwa mu vyashara vyiwe urukurumva kandi buri munsi
waguma wumva ngo ari mu masengesho buri munsi ngo agiye mu maombi buri munsi ngo agiye mu maombi uriko uranyumva ngo ari mu gifungo hama na jewe nagira ngo ngo ndi mu gifungo none ivyo byari guhe niyo mva ari gutuma ujya kurongora umwana navyaye ari kubigenza gute wewe ari nka wewe wari kubigenza ndasabye tuyage duhuza uriko urumva wewe wirirwa mu maombi kandi ubana n'umwisilamu ukashuja mu maombi none nabura gusenga imana yanje narajagayo mugo naza nkamwitaho nk'umushinga ntawe wanje none kumva uzajya gusenga we ntasenga nawe ngo haragera hagukenera ukumva ngo urarushe ngo iriwe ngo kwa pasteur arabesha nta n'umusore mwegeza mbura kandi ankeneye ahubwo nitabiya yo yamurengeye igipimo arabesha uwo mugabo n'umubeshi urabona ibi rero ariko aravuga ngaha n'ibihimba ngana ivyo atekereje aho nyine hagati kandi sinzi ko ariwe tugiye gura none seneri kuza n'ubundi umviza ndakubwire Alice jewe nawe wewe vyararangiye uriko uranyumva ubu jewe nimererewe neza kandi ndatuje none turi ku kibazo none ujya mwana we ko amutwaye turazi umugabo mu kugira ashira umugore mu nzu araja gusaba iwabo n'umukobwa nyina w'umwana na se w'umwana none we watanze inkwano kwande kurujya mwana inkwano uzagukwera umugore wawe inde wewe mumbarize niba tuzakunkwera inkwano uzoyitanga ku mugore wawe mfise ukuntu nzobigeza gira isoni atagirana umva rero ndakurapye marumva reka iyo nari kuba nzi yuko jewe wamamagariye bino je sinari no kuza ubundi bwo nanigiriye mu mamisyo zanje kumbe ibi nivyo warunzanyemwo mani waruzanye kugira ngo abaramara amazi ariko je nayishatse je barabinsavye aravuga huza ujya mugabo n'ujya mugore wiwe twumve koko ibintu basanzwe bapfa mupfiki nyamukuru nyumviriza nawe iyo mpamvu yatuma ajya kurongora umukobwa wanje ngo nuko nama kuri eglise ibyo biravugitse ivyo byashara nabyo ntigomba subira mama isose tuweshejeho kuyumva ntojya kurondera ugiranye ngenerirwa njyamye mu gitanda bya kunezereza hamuwa hengereye ngiye ukavuga ati wirirwa muhonda murose utangira gacha natangira kunezerwa siko twakiri umviriza ndakubwire kandi na wewe ugende unabimenyereho aha kuri inosi hari abagabo bababaye ariti rero hari abagabo bababaye umviriza hari abagabo bababaye ndabikubwire uriko uranyumva rero hari abamama kenshi indani mu nzu mu cyumba bigira ingare uriko uranyumva nk'umugore wawe bisigura arimo nawe nyine arimo sininya kubivuga nawe wenyine urimo jendi ingare jewe ndi ingare hama umviriza hama umugabo amaze gufata ingingo ziwe akagenda hajya mu bana agatangura gutera induru ngo nigiki nakuburanye kunkoreye bino uriko uranyumva nivyo none nigiki basi wamusabye basara kwima ku buryo ucuja kurujya mugore wawe umviriza reka kuvuga umugore avuga ati umwana ubwo umuvuga ngo umugore umwana avuga ikibondo ariko amufise mu nzu aho ikintu ngira enzo gufungisha n'amakuru afise indayi kuri ero ngo umwana turira imyaka yo kurongorwa nzo gufungisha wewe hamuco ubona ko n'umugore ashoboye uri kunyumva ibyo wigirisha byose azobisigura none hari cyose ariko tubarire umugore wawe yigira ingare gute yakwimiki umviriza hari ukuntu ushobora kwifuza umugore uri kuranyumva hama akakubwira ngo ndarushe uri kuranyumva ejo ijya yejo iminsi kagenda none uri umuntu w'umugabo wocu bigenza gute acagiye ku kazi rero ukacuhamagara wa wundi tinga ukorope mu cumba ni kawaida kama kawaida warumvise system we akaja muri cyane hariya ne ujya mwana nigiki yagukoreye basi ucuvuga ati je nta wundi sinigwa ndaja kurondera hanze icyo umenya cyo ujya aracyari umwana muto kuvuga ngo ni umwana muto ariko badana gupfunga wewe niko badana gupfunga mureke kugwana mwache kupigana ona Alice reka ntampiga mwanamke nitakupiga Alice sindishavu uri kurumva umugabo wawe ukuntu bimeze gusa ubu wabonye gushikiza isaha none uzokwemera ko musubira kubana mu seniachi niendelee na maisha yangu
nandeke mba ubu rero kumutahira we ntugishaka oya nabwo ngishaka je nifitiye urugo rwanje kandi rumeze neza cyane ubwo ruguvuga rero umunsi umwe uzorubura aburi mbani bwebe uzaburi impene n'ibiziriko rikunyumva aho bibaraguza ngo urugo umunsi uzakubera igihonomo umunsi umwe uzubara igihonomo wagezemo ngo urugo oya n'urwo rw'umwana w'imyaka 18 17 umunsi uzasigara uri hasi udacumenya ko ufise urwo rwose wumva winezerezamo bakunzi ba INYISHU media nukuri jaba abantu runo rugo nk'urugo rw'iwanyu rwaravumwe urugo rw'iwanyu wapi ni gwavumwe nuko vyari bitegerezwa kumera havumwe aba ivyo nuko nyene byari bitegerezwa kumera nuko nyene uko nyene ati rero we ubujengiye kurya inkoko n'amagi oya jewe nakubwiye kandi uvyumve ubu je ndatunganiwe nta kibazo na kimwe mfise kandi rero kintu ngomba gusaba uyu nareke kunkurikirana jewe jumviriza jewe ababifa n'ababisangiye jewe umviriza bobo zimya kamera nibagwanire muri ndumiwe